Ustaz Ahmad, gimana Ustaz? ترى الجميع موجود. Gimana Ustaz? Gimana? Oh, beliau masih semester berapa Ustaz? Ustaz Edit, minta tolong matiin mic suaranya. Ustaz Edit, Ustaz Hamzah, tolong matiin mic. Oh iya. Oh, terus lanjut Ustaz. Gimana hasilnya setelah menjalani COVID itu gimana? Kalau daerah posisi bagus, kemudian misalnya sudah bagus, halaman kerja sudah ada, jadi insya Allah mana saat apa? الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل وسلم وبارك على آله وأصحابه وإخوانه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء المتجدد من كل أسبوع. نواصل في دروس سلسلة اللغة العربية أو التعابير الشائعة للمحادثة العربية. بحمد الله وبفضله قد وصلنا إلى الدرس السادس. صحيح؟ صحيح أستاذ. طيب، اليوم من يعرض لنا التعبير؟ Siapa yang nampilkan تعبير dulu? من يعرض لنا التعبير في الشاشة فليتفضل مجزيا مشكورا. Siapa yang bisa tabirnya letak di ini? Di situ di depan. Tabir tabir yang asaf itu ya Ustaz ya. Sudah sampai di mana? Antum lupa. Asita wa sab'ah. Tabirul asaf wal husni wal i'tib. نعم، بس نحن الآن وصلنا إلى السابع صحيح، لكن لم ننتهي منه. Oh, tabirul السابع adatu. السابع Al-adatu. الصفحة الثانية. تعبير السابع في الصفحة
الثانية. تعابير تعابير العادة وأحوال الأفعال. نعم، في الصفحة الثانية، في الصفحة الثانية. Afan, Ustadz minta ditampilin teksnya. Ana nggak bisa. Harus jadi co-host. Afan, Ustadz admin. admin من؟ أستاذ أديد. Michael Freeman. Man Michael Freeman. Co-host. Michael Freeman. أستاذ أديد، coba cek siapa itu. Coba sudah. Coba dicek bisa. Coba dicek. Sudah. Pak Tahir udah jadi co-host. يا أبا طاهر، يا أبا طاهر. أين عبد الله؟ لم يدخل. Gimana عبد الله؟ Mau itu ya Ustadz. Coba saya telepon dulu Ustadz. Di mana Syekh? نعم. Sofwah Komtas. الصفحة الثانية، halaman 2. 7 تعبير السابع، الصفحة الثانية. نعم. طيب هنا نعم. خلاص يا شيخ ارجع كمان. di sini sudah. طيب بسم الله، نبدأ بإذن الله. نسأل الله سبحانه وتعالى الإعانة. نواصل. بين أيدينا تعبير جديد. كلما. Kita belajar hari ini تعبير baru. Tapi sebelum mulai, qabla an nabda, wajib ada yang beberapa
berapa ada salah saya tidak bisa di WA saja untuk cek, tapi insyaallah usbu' al-qadim minggu depan nanti ketika kita langsung ketemu langsung offline nanti kami menjelaskan kesalahan itu ya. Ada beberapa salah tapi bagus, masih ada ini apa namanya fi tatawur. Insyaallah diperbaiki nanti ya. طيب اليوم لدينا عبارة جديدة مواصلة في تعابير العادة وأحوال الأفعال. تعابير العادة وأحوال الأفعال. ما زلنا في هذا التعبير، لم ننتهي عن هذا الجزء الثاني من تعابير العادة وأحوال الأفعال. قد درسنا في الأسبوع الماضي البداية، الآن نحن في الوسط إن شاء الله سندرس هذه الورقة، وفي الأسبوع في يوم الأربعاء إن شاء الله سندرس الورقة الثالثة. Di hari Rabu kita belajar yang ketiga. Kemudian hari Senin insya Allah kita bikin murajaah untuk semuanya. Senin depan langsung offline murajaah untuk semuanya yang kita belajar di ta'abir al-'adah wa ahwal al-af'al. أول فصل Nah, من الفصل الأولى. ماذا؟ من الأول. لا سنعيد، لا فقط يعني هذا الدرس، لأن هذا الدرس نحن درسناه الآن عن طريق ماذا؟ الأونلاين. عرفنا البداية تعابير العادة وأحوال الأفعال، هذا كله درسناه ماذا؟ عن طريق الأونلاين، لم ندرسه في الأوفلاين. لذلك في يوم الاثنين القادم إن شاء الله سندرسه أوفلاين، سندرس هذه التعابير أوفلاين. فهمت يا شيخ؟ فهمنا أستاذ. فهمنا شيخ. بارك الله فيك. طيب الآن لدينا هنا تعبير كلما زائد tambah fi'il madhi زائد fi'il madhi. Jadi setelahnya datang fi'il madhi. Ya, tapi ada kecualiannya sedikit. Kalau maknya itu tambah ma az-zaidah baru itu nyambung sama apa namanya jadi fi'il mudhari'. Tapi kebiasaannya kullama itu ya setelahnya jadi fi'il mudhari'. Baik. Ini satu ya yang kita harus difahami ya. Kullama setelahnya ada fi'il madhi. Menjelaskan ya kalimat itu ya kullama. Kullama itu juga menjadi dari kalimat kul wa ma. Jadi satu kalimat itu dari dua ya, dari dua kalimat kul wa ma. Jadinya kullama. Baik. Terus kullama ini dia juga tidak boleh untuk diulang ya di satu ta'bir. Tidak boleh diulang dua kali. Jadi kullama itu tidak boleh diulang ya sekali di tikrar. لا تأتي أو لا تكرر في اللغة. كلما لا تأتي مكررة في جملة واحدة. Di satu jumlah ya, satu jumlah tidak mengulang-ulang dua kali kullama itu ya. طيب. هذا من ناحية. ومن ناحية أخرى dari sisi lain Assalamualaikum. tadi kita sudah tahu ya. Waalaikumsalam. Aina anta ya Syekh? Anamu. ما شاء الله. هذا الوقت أو. ليس مناسب للنوم. Afwan, Ustaz. لا بأس يا شيخ، لا بأس. Oke. طيب. هذا كلمات كلما ya, كلما tambah jadi fi'il madhi. Contohnya juga jadinya biasanya seperti itu ya, setelahnya jadi fi'il madhi. Seperti apa namanya? Di Al-Quran, kullama dakhala 'alaiha Zakaria. Kita lihat ya, fi'il madhi. طيب. ما معنى كلما bahasa Indonesia?
Setiap Ustaz, bukan setiap. Hah? Kul itu kan setiap wama. Dan setiap apa? Setiap apa ya? Tiap apa ya, betul. Dia kerjanya di fi'il madhi. Barakallahu fiik. Jadi kullama setelahnya biasanya ghaliban fi'il madhi yang datang ya. Seperti yang contoh tadi di ayat sebelum kita ambil misal yang di ta'bir, ambil di ayat ya di Al-Qur'an. Di surat Ali Imran kalau tidak salah. Naam. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Lihat, kullama setelahnya dakhala. Dakhala itu fi'il apa? Fi'il Madi. madhi. Wajada Madi. fi'il Ustaz. Madi. Madhi. madhi. Ya, betul. Jadi kullama itu seperti itu ya. Ada fi'il madhi, ada fi'il madhi menjelaskan yang satunya lagi. Coba kita lihat di misal di sini. Artinya bahasa Indonesia kita bilang apa? Tadi? Setiap apa? Setiap apa, betul. Nah, oke, kita lihat di misalnya ya. Kullama dzakarta. Ini fi'il madhi yang awal ya. Kullama dzakarta jayyidan najahta fil imtihan. Najahta. Setiap kamu apa namanya? Muzakara atau murajaah bagus, maka kamu apa? Lulus di ujian. Kullama dzakarta jayyidan najahta fil imtihan. طيب اقرأوا معي يا شباب الآن. Kullama nazalal matar zada ma'un nahar. نعم كلما أين الفعل الماضي؟ Nazala Ustaz. Nazala. نزل أحسنتم. والفعل الثاني أين؟ Zada. Zada. زاد. ما شاء الله أحسنتم يا شباب. ما معنى زاد؟ apa artinya zada? وقل ربي زدني علما. ما معنى زادة؟ تريد زيادة؟ Turun bukan Ustaz ya? زيادة nambah. Tambah. Tambah. Masya Allah Sandi. Masya Allah. Bagus ya Sandi. Zada maknaha tambah. Zada yazidu. Kita bilang apa? Zada. Zada artinya tambah ya. Tambah Kullama. sambal Ustaz. Hah? Tambah sambal Ustaz. Tambah sambal. Tambah sambal maknaha ziyada صح. طيب. زاد ماء النهر. Di atas kullama dzakarta. Ma makna kalimat dzakarta? Dzakarta artinya apa? Orang yang belajar sebelum ujian banyak, itu namanya mudzakara ya. Dzakara yudzakiru. Belajar mengingat zikir kan, dari kata zikir Ustaz ya? Iya, betul. Santa, Masya Allah. Dzakarta jayidan, bagus. Najahta. Najahta artinya apa? Sukses. Sukses. Fil Sukses. imtihan, di ujian. Kemudian kullama nazal al-matar, setiap hujan turun, tambah atau zada Airnya ma'un bertambah. air sungai Yes. nambah, bertambah. Betul. طيب. العبارة الثالثة. كلما رأيت أبي وأمي شعرت بالفرح. Setiap saya melihat ayah saya dan ibu saya merasa senang. Itu abi wa ummi sya'artu bi farah. أين الفعل الماضي الأول؟ رأيت. وأين الفعل الماضي الثاني؟ Sya'artu. أحسنت. Arti كلما satu apa? رأيت أبي وأمي شعرت بالفرح. من يترجم هذه الجملة؟ Madi. Setiap saya melihat bapakku dan ibuku, saya merasa bahagia. bahagia. أحسنت. bagus. طيب الآن قرروا معي. هيا قرروا معي. كلما. sama-sama. كلما. Satu-satu. Ayo. Kullama
Kullama. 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 ada yang tidak ada kan Ridwan? كلما أخي رضوان أيوة كلما أحسنت يا أخي رضوان نعم كلما فهمت يا أخي رضوان؟ فهمت. Ridwan sudah paham? Apa arti kullama? فهمت شيخ Baik, apa arti kullama? فهمت شيخ Bagus. Apa artinya kullama? Setiap saya Seh. Setiap Setiap saya Setiap setiap kali kan? Setiap apa Setiap apa Iya, setiap apa? Ya, setiap apa. Baik. ننتقل الآن إلى العبارة الثانية. Ayo kita pindah ke yang kedua, kolam kedua. في كل مرة ya, في كل مرة أو في كل مرة kalau kita bilang Tiap waktu, Ustaz. disukunkan kalau akhir kalimat في كل مرة أو إذا تريد أن تواصل الكلام في كل مرة. Jadi artinya apa في كل مرة di setiap kali juga ya. في كل مرة di setiap kali, sahih? صحيح. صح. Sahih. Sahih. Sahih, Ustaz. Baik. Ayo sebut sama saya في كل مرة. في كل كل مرة. مرة. Ya, itu butuh latih ya supaya jadi mulutnya apa namanya في gumongnya كل lancar. مرة. Ya. في كل Ahsan. مرة Coba dengar dari Ridwan. Ridwan, tafadhal. في كل مرة Di kulli marratin ya. Kita harus ngomong banyak. Baik. Coba kita gimana bisa digunakan? Kaifa nastakhdim hadhihi al-ibara? Kaifa nastakhdim hadhihi al-ibara? Bagaimana kita gunakan tabir ini? Kita bilang fi kulli marratin yazuruni sadiqi yu'tini hadiah. Setiap Ini kali teman saya mengunjungi hadiah. saya, dia mengkasih saya hadiah. Oh. Faham kan? واضح؟ مفهوم؟ Fahimna, Ustaz. طيب. في كل مرة أسافر إلى إسطنبول أشعر بالسعادة. في كل مرة أسافر إلى إسطنبول. Apa artinya Istanbul itu? Istanbul. Kota Istanbul. Kata Istanbul, kota apa itu? Turki kan? Turki. Turki. أشعر بالسعادة. Merasa Bahagia. Bahagia. Sa'adah. bahagia. Ya. في كل مرة أركب الطائرة أشعر بالخوف. Setiap kali saya menaik apa? Pesawat. Pesawat merasa apa? Takut. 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 Ahsan. Taib. Saya lupa sebelum kita pindah yang ke ta'bir yang ketiga, kita ulang ke sedikit ya ke ta'bir yang pertama. Semua orang kasih misal dulu. Ayo tafadhalu ya syabab. Kullama yuzkar. Kullama. Ana ya Syekh. Naam. Kullama tasolat ummi kuntu uruddul hatifah. Kullama Kullama tasolat ummi kuntu uruddul hatifah. aruddu 'ala al-hatifi. Aruddu alal hatifi ya Syekh. Ya, San. Kamu nggak boleh. Mumtaz. Ayo. Kamu nggak boleh. Mencoba من Lanjut. فضلك شيخ. من فضلك. كلما سمعت القرآن زاد إيماني. Ahsan, Masya Allah, bagus sekali ya Sandi. Bagus. عندما سمعت هذه الإجابة كاد قلبي يطير.
Siapa lagi? Kullama zadatil ilm zadatil mas'uliyah. كلما زاد العلم أحسنت زادت المسؤولية ما شاء الله ممتاز. كلما أشرب الماء كلما أشرب أشرب الماء الماء أن الماء ماء jadi sebagai maf'ul bihi ya. Maf'ul bihi kalau bahasa Indonesia bilang apa? Objek atau subjek? objek. Ya. Jadi harakatnya apa? Fathah. Karena antal fa'il. Antum yang melakukan. Ya. Nah, yang dilaku jadi harakatnya fathah. Tadi saya juga kasih tahu di ini kan di yang tadi itu. Ya, grup. Marisur riyadata, laisa riyadatu. Ada yang beberapa juga tadi saya sudah bilang nanti insya Allah diperbaiki lagi karena tidak ada waktu ya. Nanti diperbaiki lagi ada salah sedikit. Ah, tafadhal ya Abdullah. كلما أشرب الماء أشرب كلما أشرب أشرب الماء. الماء كلما نعم. أشرب الماء Tapi ah كلما أشرب الماء apa? hilang dahaga hausnya apa ya? يذهب الظمأ أو العطش ya. أو ذهب أو ذهب الظمأ ya. Seperti di ذهب doa الظمأ. setelah puasa. ماذا نقول يا شيخ setelah puasa? ذهب الظمأ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر الأجر إن شاء الله. إن شاء الله ما شاء الله. Jadi ذهب الظمأ, الظمأ artinya itu merasa haus ya atau al-atash. Atash. Ha, lanjut. Wasil. Siapa yang belum? Kullama Anas ya. Naam, tafadhal ya Ridwan. Kullama fi kulli marat tanawal atin asyaru bial saida. Coba ulang lagi. Fi Pelan-pelan. kullama fi kulli marat atanawal al-tayyam asyaur bi al-sayyada. Mana fi'il madinya? Mana fi'il madinya? Kullama fi kull marat kullama Ada fi'il Fikul. harusnya di sini. Ada fi'il madi. kullama fi'il mahdi kulli marat at-tanawal al-tayyam asaur bi al-sayyada. Nah, coba diulang lagi kullama setelahnya. Kullama fi kulli marat Misal itu ya. kullama Apa? kullama fi kulli marat at-tanawal al-tayyam asaur bi al-sayyada. Iya, Syekh. Kullama apa? Kullama fi kulli marat. Tidak, nanti susun lagi, dikasih tahu ya. Di ini dirapin lagi. Kullama misalnya. Kullama Antum mau bilang apa? setiap saya makan saya merasa senang. Oh, Kullama tanawaltu. Ah. Kullama ya, kullama akaltu at-ta'ama ash'uru bis-sa'ada gitu ya.
أو أشعر بالسعادة. نعم. الطعام بألسادة بألسادة. نعم، شعرت بالسعادة gitu. كلما أكلت الطعام شعرت بالسعادة. شعرت أو بألسادة. شعرت بالشبع. merasa kenyang. شعرت بالشبع ya. شعرت بالشبع. betul, bagus. طيب في كل مرة ها Anak saya. Fi kulli marratin takhruju minal baiti iqra'ad du'a. ما أخرج طاهر. Halo, terputus. coba ulang lagi. Bang Tahir. طاهر. Ya. Fi kulli marratin Ah. takhruju minal baiti iqra'ad du'a sih. Nah, antum maksud mau kasih tahu takhruj siapa? Maksud dhamirnya kembali ke siapa? Maksudnya setiap saya keluar rumah, Nah, saya kalau baca saya doa gitu. artinya dhamirnya artinya bukan takhruju, akhruju. Karena dhamir Akhruju. saya kan? Yes, ya. Ya. Fi Jadi kulli akhruju minal baiti fi kulli marratin akhruju gitu ya. Fi akhruju kulli minal marratin baiti akhruju minal baiti. iqra'ad du'a Apa? sih. Naam, aqra'u. Karena Aqra'u saya. sih. Ya. Iya. Aqra'u. Karena kan dhamirnya semua kembali ke antum ya. Yang Iya, lagi bicara. Jadi kalau lagi bicara saya, ana aqra'u, anta taqra'u, dia yaqra'u, kami naqra'u. Jadi dhamair ini butuh murajaah ya, supaya mantap lagi di ini apa namanya, gumong antum jangan salah. Karena salah dhamir itu juga orang pikir antum berbicara tentang siapa orang lain. Kullama ya, atau fi kulli marratin yakhruju artinya bicaranya tentang dia, huwa yakhruju. Walakin anta al-an tatakallamu an nafsika. Idzan atakallamu madha bi ana akhruju, ana akulu, ana usafiru, ana arkabu, hakadha. Mafhum ya Syekh? Ustaz. Mafhum ya Syekh Tahir? Ya, Syekh. Insyaallah. Bagus ya Syekh. Taib, lanjut. Siapa lagi? Fi Mana? kulli marratin a'tina mithal ya Syekh. Fi kulli marratin nal'abu kurratal qadam yahzimuni. Coba ulang lagi ini. Fi kulli marrah nal'abu kurratal qadam Fi kulli marratin nal'abu artinya dhamir nahnu ya. nahnu. Kami. Ya, kemudian Kurratal qadam bermain sepak ya, bola. kemudian apa? Yahzimuni. Dia Nuh siapa? Sadiki. Tapi kan antum bilang kami tadi kan. Oh, tapi kan kami bermain, dia selalu mengalahkanku begitu, Ustaz. Bagaimana, Ustaz? Kullama al'abu ma'a sadiqi Oh, aghlibuhu atau yaghlibuni. nal'abu ma'a Sadiki gitu, Ustaz ya. Al'abu kan, kullama al'abu antum yang main, Nal'abu nahnu, kami bermain. bermain antum kan? Ya, Idzan fi kulli marratin nal'abu sama siapa? ma'a Sadiki, Ustaz. Tidak mungkin sadiq wahid ya Syekh. Karena antum artinya kelompok. Nahnu nal'abu ma'ahum. Dengan mereka. Atau ma'a wahid. Arifta? Yani مثلا نقول في كل مرة نلعب
Nuhzamu, kita kalah gitu ya. Nuhzamu harus kita bicara dengan sigat jama'. Oh iya. Dengan sigat apa namanya kami, nahnu ya. Jadi jangan kita mulainya dengan nahnu, kemudian habisnya dengan mufrad. Atau dhamir apa namanya? Dhamir mukhatab wahid. Coba ya Syekh, syari misal lagi. Zamuna ya Ustadz ya tadi Ustadz ya mengalahkan kami Ustadz ya. Ya, kami yang kalah nuhzamu. Kalau kami menang, nahzimu. Oh, nahzimu. Nahzimu. Berarti Nah, kita fi kulli atau pakai naghlibu atau nughlabu ya. fi kulli marra nal'abu kuratal qadam. Nahzimu Ustadz ya. Nahzimu artinya menang kan? Iya. Nahzimu kita menang Ustadz. Kami menang Ustadz. Ya, kami menang. Nahzimu. Kalau nuhzamu, kami kalah. Hmm. Siapa lagi? Pak, gimana nih? Kayak gini. Pak, في كل مرة زوجي تذهب إلى السوق تشتري فاكهة. Tashtari kan juga tadi saya bilang tashtari dia kan melaku. Artinya melakukannya apa? Fakihatan. فاكهة. Ya, jadi itu Tashtari namanya fakih. ya, al-fi'il wal fa'il itu ya. Antum lihat siapa yang melaku, siapa yang dilaku. ba, yang di bawah, maksudnya ba. Paham ya, Syekh? Nggak ada yang pas, nggak ada, cuma tiga doang. Bagus. Ait. Nah, bagus, bagus. Misalnya bagus. Ini, ada dua. Nah, pokoknya berhati-hati dengan apa namanya subjek dan objek itu. Nah, kemudian mana tali? لو سمح في كل مرة أرى الكعبة كاد قلبي يطير. Ahsan. Masya Allah. Tapi fi kulli marratin biasanya fi'il mudhari'. Antum bilang kada qalbi yatir. Yatir itu fi'il apa? Dia setelahnya fi'il madhi. Antum bilang yatiru artinya setelahnya fi'il apa? Jangan fi'il madhi. Fi kulli marratin ara al-ka'bata misalnya asy'uru gitu ya. Asy'uru bis sa'adati misalnya ya. Atau asy'uru bil farahi atau asy'uru bil itmi'nan. Seperti yang kemarin kita belajar ya tuma'nina, asy'uru bil itmi'nan, asy'uru bil farahi wa hakadha. Lihat antum misalnya bagus supaya bisa antum susun yang bagus. Lihat misalnya gimana. Yazuruni fi kulli marratin yazuruni sadiqi yu'tini hadiyah. في كل مرة أسافر إلى اسطنبول أشعر بالسعادة. Jadi seperti itu ya. Misalnya fi kulli marratin ara ya al-Ka'bata ash'uru bil farahi. Atau bilang yakadu ya. Yakadu qalbi yatir kalau misalnya kita fi kulli marratin ara al-Ka'bata yakadu qalbi yatir. Oh, berarti bukan kada tapi yakadu ya. Iya. Lanjut. في كل مرة أمارس فيها الرياضة يشبه جسدي شان. Mumtaz. Jismi apa? جسدي شان. Jasadi. Jasadi shan. Maksudnya pakai bahasa Indonesia apa? Setiap saya olahraga tubuh saya sehat. Oh, nah.
Jasadi yasihhu ya. جسدي يصح في كل مرة أمارس الرياضة. جسدي يصح. نعم. أو أشعر بالصحة. Antum ikut yang gaya itu ya, asy'uru itu, supaya tidak apa namanya jauh-jauh. Nanti insya Allah kelebihannya kita menjelaskan ketika kita di offline. Jadi kita ikut misalnya fi kulli marratin umarisu riyadha asy'uru bis-sihhah atau asy'uru bil-quwwah atau asy'uru bil-farahi atau asy'uru bis-sa'adati dan terusnya seperti itu. Paham Naam, kan? Syekh. Naam, Syekh. Paham, Syekh. Nah, Alhamdulillah paham, Syekh. alhamdulillah. Baik. Coba angkat ke ini, ya bawa ke atas. Baik. Kalimat ini jarang digunakan ya, kalimat da'aba itu. Kita tidak diambil ya, yang ta'bir ini kita tidak digunakan ya, tapi ambil mufradat saja yang di dalamnya. Baik. Ma ma'na talibu? Murid. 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 Ma ma'na al-ghiyab? Ghiyab artinya apa? Pulang-pulang suaranya kalau bahasanya dua di dalam. Apa artinya ghiyab? Dia itu dari kata ghaib itu Ustaz ya, berarti absen ya Ustaz ya. Ya, Tidak betul. Ghaib artinya tidak hadir ya. hadir. Ghaib artinya apa? Tidak hadir. Tidak ada kalau ghaib. Ya, betul. Terima lagi. Terima bisa terima. Kemudian ma ma'na kalimat tabakh? Toboh. Tabakh cooking, masakan ya. Oh, toboh. Toboh. Masakan. Oh, Ya. Da'aba, kalimat da'aba itu artinya ya seperti apa? Kita mungkin ganti saja ya. Supaya kita langsung digunakan ya pakai kalimat ini supaya ada maknanya ya. Da'aba itu selalu. Ya. Selalu atau kebiasaan mungkin kita bilang sahih. Oh, biasaan. Pokoknya hal yang diulang-ulang terus itu namanya apa? Da'aba. Ada kebiasaan pokoknya ya. Hal yang diulang-ulang. Da'aba alal ghiyabi. Ya. Istamarra ala mungkin kita bilang ya. Istamarra. Istamarra. Kita ganti pakai istamarra ya. Nah. Istamara itu hamzah, mim, hamzah, sin, mim, ro, tak marbutoh Ustaz. Iya. Artinya kebiasaan ya. Istimrar ya. Istamarra bilang. Satu ya, kalau di dua di dalam ini apa? Itu kalau ada tiga apa? Iya. Kalau cuma kayak gini doang, ada kepalanya gini terus begini nih. Baik. Istamarra ya. Kalau kita bilang istamarra artinya apa? Istamarra at-talibu ala al-ghiyabi daiman. Dia terus tidak masuk, tidak hadir misalnya.
Terus di sini harus ganti tapi ya. Istamarrat zaujati ala tabkhil fasulya. Jadi memasak kacang-kacang ya. Ada di Arab Saudi di sana kalau di restoran bilang mau fasulya. Apel kan enggak sahur banteng lagi. طيب ده apa ya? Istamarra ya, makna istamarra. Kita ambil saja kalimatnya tadi bilang ar-rajulu, ma makna ar-rajulu? Laki-laki itu. Laki-laki ya. Ma makna rafa'a as-sawt atau raf'i sawtihi? Meninggikan suara, Ustaz. Berlebih. Tinggi suara fil hadis fil kalam. Ya, betul. Dalam طيب. suara. Raf'i sautihi fil hadisil kalam. طيب. Fi kathir ma artinya juga apa namanya? Yang kebanyak ya. Kebanyak atau kebiasaan. في كثير أو كثير لا في كثيرا فقط كثيرا ما. Kathiran ma artinya apa? Kebanyakan. Kebanyakan. Ahsan, sahih Abdullah, benar. Kebanyakan ya. Kebanyakan. Kathiran ma. Coba gimana kita digunakan kalimat ini? Kathiran ma ajidu at-tariqa. Lihat, ajidu at-tariqa muzdahiman. Kathiran ma ajidu at-tariqa muzdahiman. Kebanyakan ketemu jalan apa? Macet. Muzdahim artinya macet ya. Kathiran ma atanawalu al-asira waqta al-zuhri. Kebanyakan saya minum jus waktu apa? Zuhur atau maksudnya siang. Siang. Waktu zuhur. Maksudnya siang ya. Kathiran ma yanzilu al-mataru fi qaryati. Kebanyak hujan turun di desa saya atau di kampung saya ya. Fi qaryati. Kathiran ma. Yanzilul mataru fi qaryati. Siapa yang bikin ini apa namanya misalnya? Kathiran ma. Ustaz. Kathiran ma nasitu miftahi fil baiti. Betul. Allah.
Kathiran ma at-tulabu yaqra'unal kitaba fil fil maktabati. ممتاز. أحسنت. أيوه. Iya. Belum matiin. Kasiron ma asrobul gohwati fi sobhi. betul. Beneran. أيوه، كثيرا ما نشتري أشياء لا نحتاج إليها. ما معنى هذا؟ siapa terjemahkan? كثيرا ما نشتري أشياء لا نحتاج إليها. Kathiran ait sih apa nih? كثيرا ما نشتري Ma أشياء nastari لا نحتاج إليها. asya لا نحتاج إليها. kebanyakan saya membeli ya. Ya, nun kan nashtari artinya Kami. Kami membeli membelikan sesuatu yang kita tidak asya. Kita tidak butuh ya. Ya, tidak butuh. Kemudian Kasiron ma asrobba alma asyauru bi aliantifaki. betul. Masya Allah, bagus sekali. كثيرا ما أسأل عن سر النجاح. Kebanyak saya tanya tentang rahasia sukses. Sudah semua belum? Sudah? Ana belum Syekh. Ya, tafadhal ya Syekh. Kathiran ma umarisu riyadah ibaha biyaumil ahad. Mumtaz. Sekarang pindah kita ke apa namanya? Yang dibawanya langsung. Qalilan Qalilan ma. Jadi itu artinya apa? Kalau kathiran ma kebanyakan, qalilan ma artinya apa? Sedikit. Dikit ya, atau jarang? Jarang. Jarang. Ya. Atau jarang. Karena ini kebanyakan kan? Kebanyakan, bukan banyak. Supaya mulawangnya jadi dikit. Kalau banyak, mulawangnya dikit. Tapi kebanyakan, artinya mulawangnya itu jarang. Atau sekali-sekali ya. Baik. Qalilan ma adhabu ila qaryati fi syita. Apa artinya? Pergi ke desaku di saat Pada musim dingin. Ya, di musim dingin. Ya, ahsan. Terus, qalilan ma yatakallamu. Ini dhamir siapa itu? Yatakallamu ar-ra'isu fit tilfaz. Wah, Dhamirnya huwa. Siapa itu? Ar-ra'is artinya presiden ya. Fit tilfaz di TV. Katakalamu. Ya. Jarang presiden berbicara di TV. Katakalamu. Ya, yatakallamu huwa. Tilfaz itu televisi ya, Ustaz ya? Televisi ini Ustaz ya? Televisi artinya TV ya. Tilfaz. At-tilfaz. Qalilan ma Telepon. yatakallamu ar-ra'isu fit tilfaz. At-tilfaz artinya bukan ini TV.
Jarang ya dia ya. Qalilan ma akulu fi mat'amin kharij al-bait. Ini dhamirnya kembali ke siapa? Nah, Ana. Ana. Jadi jarang atau sedikit saya makan apa? Di mat'am, di apa, di restoran Restoran di luar rumah rumah. Artinya dia makan atau tidak makan? makan Makan di rumah. tapi sedikit. Tidak di mat'am. Makan tidak dia. Oh, oh iya iya iya. Palingan jarang. Loh, Artinya apa? Makan tidak dia di mat'am? Makan. Makan tapi Jarang. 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 Betul, jarang ya. Coba kita kembalian Goni, ke Syekh. karena kita Goni. Ghani. Ghani. Mahal Syekh. Oh, ghali, Oh, ghali ya. ghali. Goli ya, goli. ممكن ليس لأنه غالي ولكن ليس صحي يا شيخ فهمت يا شيخ ساندي ممكن ليس غالي tidak mahal tapi tidak sehat Nah, Syekh. يمكن جوزي. nah Mungkin coba siapa yang bikin ini misal kita selanjut yang terakhir ini ya Abi bikin misalnya dulu qalilan ma من فضلك Syekh. أنا أولا. طيب تفضل قليلا ما أذهب إلى البر في الصيف. Masya Allah betul ya Syekh bagus sekali Mana sih? Qalilan ma asrobul gohwata bisukar. tadi suara. syabab siapa Akhir. Mana sih? nah Qalilan ma asrobul gohwata bisukar. Sen Ana Ustaz. Qalilan ma yaghdabu al-ustaz. Sen sudah semua أنا آخر Ustaz. قليلا ما أكل إندومي في البيت. bagus Masya Allah mumtaz Hada ladis ya Syekh Abdullah. لذيذ ولكن ليس صحي أنا أكل إندومي في apa? Di mat'am. Bukan, mountain. Apa itu? Gunung. Laisa Indomie, bal supermi. Seperti لا تأكل خارج البيت لا تأكل في الخارج كل في البيت
Taib. Jangan Lanjut. keluar, makan di rumah gitu Ustaz ya. Nah, taib. Lanjut kita yang terakhir ila haddimma. Ila haddimma artinya tidak full ya, tapi mungkin ya hampir setengah atau lebih dari setengah. Misalnya ila haddimma itu kalau orang bilang ila haddimma. Saya bilang hal fahimt? Hal fahimt ad-dars? Antum bilang ila haddimma. Artinya apa? Ya, saya tidak tahu gimana caranya di bahasa Indonesia. Ada yang tidak mengerti. Sebagian. Ya, sebagian mungkin. Lughat al-Arabiyah ada misalnya saat dia hal fahimt? Iya, faham tapi masih apa? Setengah-setengah gitu ya. Iman. Tidak full tapi setengah-setengah ila haddim ma. Jadi biasanya Ngawal-ngawal. dipakai ya di sana. Hal fahimt ila haddim Itu ma. Hal syabi'at? Adima. Itu Ustaz. Naam ila haddim ma. Gitu. Hmm. Atau mungkin juga dipakai di dalam jumlah misal seperti yang kita dilihat ya sebentar lagi. Baik. أخبرني الطبيب أن صحتي جيدة إلى حد ما. Dokter itu Akhbaroni dikabarkan kepadaku dokter itu bahwa kesehatanku jayidah baru oh kesehatanku hanya apa sebaik-baik baik setengah gimana baik setengah tuh. Ini artinya tidak terlalu sehat Ustaz itu Ustaz ya. sudah paham? Tidak terlalu? Tidak terlalu sehat ya Ustaz ya, betul. Ya, tidak terlalu. Maksudnya sehat tapi tidak full maksudnya. Saya tidak tahu gimana ya ibarat yang pas di bahasa Indonesia, tapi mungkin ya seperti itu. Ya, saya sehat tapi tidak full maksudnya. Ya, sebagian gitu sebagian. Apa kamu sudah paham? Ila haddim ma. Ya, artinya saya paham tapi ya tidak full. Kalau saya fahim tuh artinya sudah full ya. Tapi kalau ila haddim ma artinya tidak terlalu atau tidak full ya. Tidak paham tidak sampai selesai gitu. Sudah paham tidak? Yang lain? Intahir. Fahim tuh ila haddima. Ayo, hakada Syekh. Bagus. Ila haddim ma. Sudah artinya kita sudah paham. Insyaallah hadiman. Insya Allah ila hadiman. Ila haddim ma. Ya. Baik, lihat kita gimana digunakan ya. Dia diktor sudah dikasih tahu bahwa kesehatannya dia bagus tapi ila haddim ma. Baik, fahimtu ad-darsa ila haddim ma. Saya sudah paham pelajarannya tapi apa? Ila haddim ma. Setengah-setengah. Ya, setengah-setengah. Ahsan. Baik. Kana at-tariqu muzdahiman ila haddim ma. Tadi saya terjemahkan kalimat muzdahimun apa? Siapa yang ingat tadi di atas? Lupa. Mustahil. Oh, apa macet, Ustaz? Macet. Macet. Mustahil. Macet. Mustahil.
Sinyal bagus. ها هل فهمتم يا شباب إلى حد ما؟ نعم فهمنا إلى حد ما. Insya Allah. Ustaz. Naam, fahimna إلى insya حد ما Allah. يا من يترجم كان الطريق مزدحما إلى حد ما؟ Jalanan itu cukup macet, Ustaz. Ya, ada macet tapi Terlalu macetnya macet. apa? Tidak terlalu maksudnya. Tidak terlalu cukup. macet. Tidak terlalu macet, ya. Kalau kana bahasa Indonesia apa? Cukup kali Ustaz ya, bisa diartikan cukup. Atau Tidak, maksud saya arti kana itu bahasa Indonesia apa? Karena itu. Gimana Ustaz? Itu ya. Ya, itu. Karena Tapi fi'il madhi ya. Iya ya, film madi. Maka seakan-akan tahu. Atau seolah-olah. Gimana terjemahannya? Seolah-olah. Hah? Oh, berarti yang jalanan itu cukup ramai. Ya, tidak terlalu ya, Ridwan. Ya. Naam, Syekh. Barakallahu fikum. Sudah paham pelajaran hari ini semua tidak? Insyaallah ila hadiman. Ila haddin ma. Ila haddima. Ila haddin ma. Insyaallah fahimna. Alhamdulillah. Anna asifun alai ila hadima. Ila haddin ma. Ya. Haddin. Ila haddin ma. Taib. Apa Ustaz? Berarti kalau Itu karena dijadiin satu satu bisa bisa ya, Syekh. Anna asifun alai ila hadima. masa lampau ya Ustaz ya. Berarti dulu jalanan Tidak. itu cukup macet gitu Ustaz ya. Karena torik gitu Ustaz. Apa? Karena tariku Tidak dengar saya. zahiman. Oh, kalau Karena film torik madi berarti kan menunjuk ke zahiman masa lalu Ustaz ya. ila Karena haddima. torik berarti kan Haddima. dulu jalanan itu, kalau bahasa Indonesia gitu ya, dahulu jalanan itu Fi'il cukup madhi ya, macet. untuk masa lalu. Ya, betul. Taib. Coba kita ulang. Ila haddin ma. Coba baca sama-sama. Ila haddin ma. Ila haddin Ila haddin Ila ma. Ila haddima. hadima. Ila hadim Qalilan ma. Qalilan ma. Qalilan ma. Coba Qalilan naik ke ma. atas tempat tadi. Kathiran ma. Kathiran ma. Kathiran ma. Kemudian di atas. Da'a ba'ala. Fi kulli marratin. fi Kulli marratin. Kullama. Kullama. Bagus. طيب. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الدرس. أرجو أن تكونوا قد استفدتم أتمنى منكم أن تراجعوا هذه الدروس ونسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد والإعانة وأن يجعل هذه الدروس حجة لنا لا علينا وأن يبارك لنا. هل لديكم سؤال؟ هل عندكم سؤال؟ ما في ما سؤال في. ما في سؤال. ما في سؤال. نختم. طيب بارك الله فيكم. نختم بكفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi Jazakallah khair Ustaz. وإياكم Barakallahu fiik. Jangan lupa murajaah. Insyaallah Ustaz.